Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg cov mloog cov saib txhua leej txhua tus. Kuv los kuj muaj lub sij hawm muaj nuj nqis mus nrhiav tau ib txoj me dab neeg sib hlub tu siab mob siab kawg nkaus ib tsoom mloog cov saib txhua leej txhua tus. Nyob rau kuv zaj me dab neeg ntawm no ces kuj muaj lub npe xws li hais tias Nkauj Xis thiab Tub Ruam los yog kev hlub ib tiam. Nyob rau kuv txoj me dab neeg ntawm no txawm kuv yuav muab tham tau zoo li cas xwb los tsuas tham raws kev laug hnub laug hmo, laug txaj laug nyoog xwb. Txawm koj tsis pub nqis lub sij hawm caij nyoog muaj nuj nqis cia kuv mus pib xws li nram qab no. Nyob puag thaum ub ces muaj ib lub zos, lub zos ntawm no lawv muab hu lub zos tias Tiaj Huab Ncua. Lub zos Tiaj Huab Ncua ntawm no kuj muaj ib tug txiv xeev laus. Tus txiv xeev laus ntawm no kuj yog ib tug coj tag nrho hauv lub zej lub zos. Ua li cas nyob rau ntawm lub zos ntawd muaj ib hnub ces ho muaj ib tug tub ruam. Xyov tus tub ruam no xyov khiav qhov twg los ua cas nyob nyob ces cia li pom los ntxig zej ntxig zos hauv txiv xeev laus lawv lub zos ntawd. Ces txiv xeev laus pom ces txiv xeev laus kuj tau mus nug hais tias, tus me tub, koj nyob qhov twg tuaj ua li cas pheej pom koj pheej taug kev tuaj rau ntawm kuv lub zej lub zos no xwb, es koj nyob rau qhov twg? Thaum tus txiv xeev laus nyob rau hauv lub zej lub zos hauv no nug li ntawd cas tus tub ruam ntawd, tus tub ntawd piav piav tes xwb los ces tus txiv xeev laus ntawd kuj paub tias tej zaum tus tub no tsis txawj hais lus. Ces tus tub ruam piav tes hais tias tus tub ruam nyob puag tom lub zos sab tod tuaj. Cov neeg zej zog hauv tsis nyiam tub ruam, muab tub ruam laij laij kom los yog muab tub ruam ntxiab ntxiab tawm hauv lub zej lub zos hauv. Ces tub ruam hais li ntawd xwb thiab tab sis tus txiv xeev laus tsis nkag siab li los ua cas tus txiv xeev laus hais npaum li cas los tub ruam pheej piav tes hais tias lawv muab tub ruam ntxiab tawm los xwb, lawv tsis yuav tub ruam nyob hauv lub zos hauv lawm. Ces txiv xeev laus tias yog tab tom tom thawj kuv lub tshav nyuj pog nrad pog tid thiab tsis muaj neeg zov ces koj puas kam mus zov kuv lub tshav nyuj tid mus saib kuv cov nyuj es kuv mam muab zaub muab mov muab ris tsho rau koj hnav thiab rau koj noj. Ces tub ruam kuj nco nco taub hau tias kam no ces tus txiv xeev laus thiaj coj tus tub ruam ntawd mus saib txiv xeev laus cov nyuj los yog cov nyob pog tim txiv xeev laus lub tshav nyuj lawm xwb lauj. Ces nyob tau muaj ib hnub txiv xeev laus thaum xub mas txiv xeev laus kuj xa xa zaub xa mov mus rau tub ruam noj tab sis txiv xeev laus muaj hauj lwm ntau thiab ces txiv xeev laus tsis khoom li lus ces txiv xeev laus kuj tau hais txiv xeev laus ib tug ntxhais. Tus ntxhais ntawm no mas yog tus ntxhais nkauj ntxawm tab sis nws lub npe hu tias Niag Nkauj Xis. Niag Nkauj Xis ces muaj ib hnub Nkauj Xis xa mov mus rau tub ruam noj ua cas mus txog tom ib tog kev xwb. Sij hawm thaum Nkauj Xis xa mov tuaj rau tub ruam noj ua cas Nkauj Xis tuaj tshwm plaws tim Nkauj Xis lub tshav nyuj ua cas ho pom ib tug tub hluas loj siab ntshua, cas ho tav tav lawv cov nyuj ne. Ces Nkauj Xis kuj tau xav tias tej zaum tus ntawd ntshe tej zaum yog tus tub ruam kuv txiv hais lawm lauj, tej zaum yuav yog tus ntawd li os. Ces Nkauj Xis kuj tau mus hais, Ruam, ruam, los tom no kuv ev mov tuaj lawm, los noj su tas mam mus zov nyuj. Ua li cas tub ruam tig kiag tuaj cas Nkauj Xis ntsia tub ruam cas tub ruam yuav yog ib tug neeg zoo nraug tag npaum no ne, nws lam ruam xwb ua cas yuav mus zoo nraug ua luaj li lauj.